ngomsebenzi siyalithanda lonke maZimbabwe siyahlupheka abanye silala singadanga kodwa maZimbabwe lawahlupheka umhlobo nje asinawo lo siyalithanda lonke uyazi bangani bami nginenkinga umoya wami ubuhlungu njalo ngizama ukuperforma angaboni indoda leyihleka usho ukuthi umuntu lo isizulu kahle kahle kasizwa sidalwa kahle kahle umuntu lo ngumNigeria kungcono simtshele ngesakibo ukuthi kwenzakalani la ikati wethe itowo uyabona manje uyasimayila uzwile Khona sinamazulu amabili sine-phone call yomzulu original yomzulu ubahlukanisa kanjani uyabona i-phone call yomzulu ungathi sakubona baba uthi yebo ushiya hamba leyo original Zulu from eNquthu ungathi sakubona baba